Pengabdian ke masyarakat menjadi salah satu keinginan untuk menjadi wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Keberadaan wakil rakyat periode 2019-2024 di kantor DPRD Banjarmasin ini agar bisa mengejar kekurangan nang telah lalu, baik dalam pembangunan maupun kesejahteraan warga. Pengabdian ke masyarakat menjadi salah satu keinginan untuk menjadi wakil rakyat di DPRD Banjarmasin agar kehidupan warga Kota Seribu Sungai ini lebih meningkat wan sejahtera, sehingga pembangunan di Banjarmasin ini bisa tertata dengan baik wan aman. Demikian dipadahkan anggota DPRD Banjarmasin, Saut Nathan Samosir, wayah takuni Prima TV usai pengambilan sumpah wan janji pelantikan 45 urang anggota DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 di aula rapat paripurna jelang tengah hari Senin, 9 September 2019. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan akan memperjuangkan pembangunan infrastruktur nang sebagian masih belum terbangun wan tertata di lingkungan warga. Saut Nathan Samosir berharap warga pun turut membantu dalam penataan lingkungan ini supaya lingkungan menjadi barasih jua nyaman. Saut Nathan Samosir pun mengucapkan terima kasih kepada warga nang telah mempercayakannya untuk mewakili mereka duduk di rumah wakil rakyat ini. Pemerintah bisa menyediakan modal kerja kepada para masyarakat yang usaha kecil seperti itu. Baik, ini kan 5 tahun cukup panjang gitu, Pak, ya. Dan kalau dijalani kadang-kadang kan cuma waktunya pendek. Nah, ada yang ingin disampaikan khusus sekali untuk warga Kota Banjarmasin ini, Pak? Untuk warga Kota Banjarmasin, terima kasih banyak atas dukungannya dan doanya buat kami, terutama untuk semua anggota DPRD Kota Banjarmasin. Himbauan kami kepada seluruh masyarakat agar kita bersatu padu untuk membangun Kota Banjarmasin yang bungas dan kota beriman. Baik, Bu, dukungannya gimana, Bu, dan Bapak, Bu? Dukung ya, Bu, ya? Sangat mendukung. Sementara itu, anggota DPRD Banjarmasin Zainal Hakim menyatakan, bila dirinya kembali berada di rumah wakil rakyat ini untuk berlanjut ke periode nang akan datang lantaran masih banyak kekurangan nang semestinya harus diperbaiki di periode 2014-2019 lalu. Politisi PKB ini pun berharap keberadaan periode 2019-2024 di kantor DPRD Banjarmasin ini bisa mengejar kekurangan nang telah lalu, baik dalam pembangunan maupun kesejahteraan warga. Kita perbaiki dan, apa namanya, kita berharap dengan keberadaan saya di periode 2019-2024, saya pribadi berharap bahwa bisa melakukan yang lebih baik lagi daripada kemarin, sehingga apa-apa yang selama ini menjadi kekurangan dari pemerintah kota, kekurangan dari DPRD, dan, apa namanya, kekurangan yang dialami oleh masyarakat itu bisa kita perbaiki, sehingga tujuan kita untuk mensejahterakan masyarakat Kota Banjarmasin bisa terwujud.